Matamgi Manipuri Wari channel asubu tabiriba kwai pumnamakpu taramna upaga loinana ikoknona khurumjari ngase mutaminarasi ai Nupi-ne anisuba tangka. Leisna lae haiba wahidu hek tabaga suktaduna leramba malem maithong maka lamlakhi haraungna hanglai. Ha kaiduna bai Loya Leisna lakliba maikaiduda makhut thillaga tu adalae malemna ngasidi ai asengmu wa ma khangdokani noyani sida leramuko asi haramlaga malem Leisna gi manak tamna prap chatki aduga Leisna gi lambi thatli malemna ngaiko Leisna na kedorage ai ngasidi asengmu wa ma khangba pame malem nang aina haikiba wasingdo hojik phabo wakhal tadibra ai adu ada khangde nungshi natraga nushide sikha khangba pame malem aingonda tension pirakano je ai yamna wai aige awabase khajitang waribasu khangbiyuba malem ai wahaike nasado matik chanaba hana hono naida pukning chango nushinaba mari thamba habegi wadudi masa mathantana matamna lakjagadabane jegi wahaise ai ngoksinei lari haite matam hanganduna tale aduna aibu pamde hainingba natro malem aina hairise malem khonjan khara wangna saungna harai yare ai khangi jena pamido ai khangi phare ai ngasidagi ihaidu pukning changduna jena pamliba matik chaba mi oina honarake aduga jena pamliba thabak singse pangthok pangam labadi jesu aigi nungsibase accept tawudabane malem yare che wa makha tabirano jese Nupi-ne kawgano mane ai Nupi-ne Nupi oradi Nupi gili chatpiyo fare ai chale asi haram laga malem prap chatki Leisna na karigumba wa amata haiba fau ngamjahaude malem na chatki badu yenglaga Leisna na machinda tapna solowi oh aina magi phanaba haibase mana lana ura male ai thabak amata chatlar yumda halage Leisna na thabak chatkani na chatkhraga mayumda amu hanjelakpaduda tamphana hanglai haima kaidorage thabak chakhraga hala adia nine isa se khra nungaita tawbane oh phare pothajaruro hoi nine Leisna magi ka da changki tampha machinda tapna solowi kaidoro bajano magi mong sibo isa se marai bakti thiraban masida amuksu ayet apan lakliba onthok panida Nupi gi mapokse asuk yamna tonba somdana malem mayumda prap changlai loya ga chinglen ga su mabu tanarei loya na bai ngaikho wari du phajana sana seba malem kari sukhumde magi ka da prap changki loya na bai malem tumina lei chinglen na bai jegi su aningba apamba lei torine malemna magi aningba apamba leirasu aigi su kitang di khanbiba yaidana loyana bai jena nangbu thina chaiduna ikaiba pibimakti natedana nangbu afaba mi ma oinaba haiba khak natro malemna bai madu phana oiduna su aigi nungsibase khajitang di khandabiba yaidana jinglena amu bai nangna khangdaba ma leire malemna kari jinglena bai mama mapa suna lebe khoina di mama mapa leitabagi awabase khangdabane malemna kaino bai nangna haise malem jelesna se mama mapa masak khanglatrabane magi pandam se mama mapa masak khangnaba hotnaba haibasine masi phangdriba makai magi punsida yum panba amadi nungsinaba haiba lambi sida khong thanglaroi haina lepkhrabane
ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕ? ꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯦ ꯇꯝꯐꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯃꯒ ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏ. ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯅꯦ ꯇꯥꯍꯧꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ? ꯃꯥꯂꯦꯝ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯥ ꯀꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯕꯅꯦ. ꯑꯣ, ꯐꯔꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ. ꯑꯩ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯧ ꯊꯥꯡꯂꯔꯣꯏ. ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯦ. ꯂꯣꯌꯥꯅ, ꯚꯥꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨꯁꯦ. ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ, ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯃꯨꯛ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ. ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ, ꯍꯣꯏ ꯚꯥꯏ. ꯂꯣꯌꯥꯅ, ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ. ꯂꯣꯌꯥꯒ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ. ꯆꯦ, ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ. ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨꯀꯣ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯐꯤ ꯁꯥꯕ ꯂꯥꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ, ꯂꯩꯁꯅꯥ. ꯍꯩꯃꯥ, ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯅꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯗ. ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯐꯤ ꯁꯥꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯗꯤ? ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ. ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯣꯟꯊꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤ. ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯅꯍꯩꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ. ꯅꯨꯄꯥꯗꯧꯅ ꯗꯣꯡ ꯗꯣꯡ ꯉꯥꯡꯒꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯧꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯤꯔꯥ? ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯔꯦꯝꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ. ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯕꯦꯃꯥ, ꯕꯦꯃꯥ. ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ, ꯅꯤꯅꯦ, ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯌꯦ. ꯍꯩꯃꯥ, ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ? ꯍꯣꯏ ꯅꯤꯅꯦ. ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ. ꯕꯦꯃꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ? ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ, ꯅꯤꯅꯦ, ꯉꯝꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯇꯥ ꯑꯁꯤꯒ. ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯇꯝꯐꯥꯅ, ꯍꯩ, ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ. ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯈꯟꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯦ. ꯅꯤꯅꯦꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ. ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ, ꯅꯤꯅꯦ, UPSCꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯊꯥꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ. ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ. ꯅꯤꯅꯦꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯍꯩ ꯇꯝꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯀꯌꯥꯁꯦ ꯌꯥꯎꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯔꯛ ꯇꯤꯟꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯅꯤ. ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯂꯩꯁꯅꯥ, ꯅꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯣꯟꯊꯒꯅꯨ. ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦꯕ. ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ, ꯑꯩ ꯊꯥꯔꯔꯣꯏꯒꯦꯗ. ꯇꯝꯐꯥꯅ, ꯊꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯀꯣꯆꯤꯡ ꯌꯥꯎꯅꯕ ꯅꯤꯅꯦꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯦ. ꯅꯤꯅꯦ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜꯅ ꯌꯥꯎꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ. ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯊꯨꯡꯍꯟꯅꯕ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤꯅ. ꯅꯤꯅꯦ, ꯐꯔꯦꯁꯦ. ꯅꯄꯣꯠ ꯅꯆꯩꯒꯗꯣ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨ. ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯝꯐꯥ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯇꯝꯐꯥ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯂꯩꯁꯅꯥ, ꯅꯤꯅꯦꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯊꯨꯡꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ. ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ. ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯅꯨ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ. ꯑꯩ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯀꯦ. ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯊꯤꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ. ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯨꯝꯕꯪꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯟꯖꯩ. ꯑꯩ ꯅꯤꯅꯦꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯨ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯨꯕꯅꯤꯅ ꯄꯥꯟꯗꯝꯁꯦ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯦꯛꯁꯦꯞ ꯇꯧꯗꯦ. ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯥꯞ ꯄꯨꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ
Masina atopa amani. Aigi pandamse phangdaba yate. Numit kharani hokre leisna mana phi saba yawu mafamduda aroibo ina amuktang chatke khanduna laklami. Mana lambida lakpada malemna mabu hek ngairamba u pambidugi mapa yausilakpada malembu khanghodana ningsinglaki. Leisna tapna machinda soli. Nahan makhaidi aibu mafamsida ngairambani. Adubu ngasidi nang aibu ngairamdre. Nang ngairamdrabanina mafamsisu ihang hangle. Malem nang aibu soidana warauramgani ko. Leisna mamitu ishinduna malenga moy anina khanakiba launaki mayamdo ningsinglai. Oi, nupa sabi. Awathabiraba. He, angang nakok tu thugaijani. Angang kaina thok laung lauradi hojik moy tamukong ni. Thok laung lauba kaina naptana tokani nang. Leisna mamitu pangthurai. Mana mamitu pangthorokpada malem mamangda leptuna lerami madu ubada leisna pungak ngai. Malem. Malemgi mawongdu hanaga manadre tapna hairai. Che. Ai chegi mafamda amuk hana yetlaro. Che na pamliba afaba mido ai oiba ngamnaba hotnaraki. Malem. Che. Aise khwaidagi matong hoktaba mi haibadu oire. Aina cheda atopa wakhal kaya khallure. Malem. Che. Aibu ngakpiyu ko. Ai soikhre cheda. Nang landiya malem. Che. Ai isana tawkiba aranba thabakto ai khangjai. Adubo ai chebu nungsiba hemankhibagine. Fare. Che. Ngasidagi aigi sakse Ciceda amuk hana utlarogi. Ai chatlaki. Malemna chatke haina mamai leithoktuna khong thangdorokpaduda leisnana malembu khami. Malem, nang aibu yamna waraurabro. Aigi thamoigi wadi tahararoidro. Taharuraga karibu kanarugani. Chap manai hanagiduga. Sena hairakadaba wado ai khangi che. Ai chatlaki. Malem prap chatki leisnana kariso haiba ngamjade malemna chatkiba maikaiduda yengduna lehawi aduga nungaitaba ningamdaba amaga loinena machinda tapna soli. Nangde ibulana adumak lauduna chatkargani ko. Leisna leithoktuna chatke tawi tanja aduda tunglomdagi boinongna korai. Leisna ngaikuo. Leisna leplaga. Kari leirage. Kunsida aina ihan hana lakpada nangonda aina haikiba wado. Haujik phawu kaisu thawoidina leirisi karigino. Oiroidaba wado haudokpiraklanu. Kaino oiroidaba haide. Farabasu fatrabasu aise nachanupigumbani ko. Kanadaba wado kothoklaga nganglakanu. Nangse kunsida lakpa kuidribane. Kungi mina sawgada thabak tawgana. O nungsi pami haibada sawgadaru midubu karamba mino. Leisna saurapna. Boina. Nungaina thambige. Sargi pura dalangi manungda lei merembigumna. Thambige hairaga yadrubu nangse. Ngakti ngaihe. Aisibu nangna kari oina uge. Ha. Aise lan thumda yamna chopa mi oina uroba. Nangna nungaina thambige hariba mafamdo aigidi paukki mafamde. Chathokuse ai chatke. Leisnana boinaubu inthokduna chatki. Boinau leisnana chatkiba maikaidu yenglaga kusa thektuna soli. Oh, aina haiba wa tadraba nang. Aina kaidarokke haiba yengu nang. Somdana leima malemna halakpadu ngaiduna lerami. Malemna thonganda changlakpadu ubada leima saurangnana hairai. Kadaida chatluino? Ima, kona hairage. Ai ngakta pothage. Asi hairamlaga malem magi kada praprup chanki. Leimasu malegi matung inaraktuna kada changlai.
Leimana. Aina tariba pause, chumbro. Kari pau noima. Nangna Lesna haibi, nupadong tobi, mamma mapa masak khangdabi duda, koitan tane hairisi chumbro. As, kanana mo hairakli no. Laikai palise, nang khangdrabo, ha? Ima, laikai wase, laudaba na pai. Pu pang sudaba haibado, mongoda haigano. Pu pang suningdabu masabu kana leike. Oh, misang liba kaidunine ha. Nama napa akhoi gidi kari sukhandabani. Ima, ngasidagi nang nupidugi manakta chatpa yaroi. Yumsidagi mapan thokpasu yaroi. Asi haramlaga leima machagi kadagi thokki. Mamana thokraba matungda Malem mamagi waduda sauningboy kariboi machinda murum soli. Mathong maram khangdana isau paklang thek langladana phai. Noina damaina ne yam tawrabanina ai maje longdudi loge. Somdana Lesna phi sapam yori. Mana changlakpada phi saba yaramiba nupi amana kaurai. Haima, Lesna, kaidore nang nang kai laktrade. Aise haksang khara nungaitaba adugine. Ado lembi hoidi lakrabo. Lakrabani. Chango. Hoi. Lesna lembigi manakta changlai. Lembi. Haima, Lesna, nang laabo. Hoi. Ado kai leirage. Kaisu thodopa leiteda. Sum phi sapamse ngasidagi matam kharadi uba phanglaroi haitena changlakpani. Asibu wani kaina. Ado kaidongai changba tarage. Hangchi changlani. Yam thuina. Ada coaching horani hairakpa adugini. Farene, fajana chatluko. Aisu mating panggiba. Aina ada laikhraba matungdadi nene se nangna khara yengsinbiyu ko. Yengsinge. Fare, adudi ai chatlage. Hangchitto aikhoide ngak lau ko. Hoi, lakdoine. Fare, chatlukige. Ai sumde horage ko. Lesna muyumda halakpaga magi kada changi aduga pochai khara sum yengi tamphasu Lesnagi manakta changlaklaga. Bema napot na sai gado phajana loisilo kari awat pa leige habado ngarlengai sida yengonaba. Kaisu watreda adonine. Kaidorage. Aina ada laikhradi nine di sida nathanta ngai horani ko. Haima, adomaina sum khanjalaga le di yaro. Na heita machalam daida adomaina nabung sonthaba yadi ko. Nine. Yarese, kanadaba wakal mayam khanjingano. Adugi saru nasado thauna layo. Nang nangamdaba yadi haina khallo. Nine. Farese, nine thabakara losilukige. Nangsu lusinba yaba lusiluko. Hoi nine. Mane tampana kadagi thokraba matung Lesna masada haijai. Ai nine na ninglibase thungandaba yade. Ai atopa wakal langphang khanba yade. Numito hokre Lesna na chatkadaba numitni. Lesnagi mayumda chatke haiduna lembina tholakpada lambida malemna lembi bungaiduna lerami. Je lembia. Haima, malem, kaidore. Je Lesna do Delhi da chatni haida. Haibane. Odo che. Kaidorage. Malem tunglomdagi sel khara puthura aduga lembi pi. Sise je Lesna da pibiyo. Malem nangdi sel singse kadaidagi loruriba. Je aina matam kuinadagi tungchinjarakpane. Sina je Lesnagi larik tambada mateng khajitang orabasu awatpa menaba ngamlabadiyana. Malem. Se, che, loksilo. Aduga che, aina pirakpane habidi habiganuko. Mana mulau yaroiba. Malem. Phare, ai pirake. Ado,
ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯍꯩꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯧꯀꯣ. ꯍꯣꯏ ꯆꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯊꯦꯡꯉꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯕ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ. ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯂꯩꯁꯅꯥ, ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ? ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯇꯝꯐꯥꯅ, ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯤꯟꯕ ꯌꯥꯎꯁꯤꯗꯅ. ꯍꯣꯏꯅꯤꯅꯦ. ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯀꯩ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯨꯀꯣ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯝꯐꯥ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯇꯝꯐꯥ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯄꯤ. ꯂꯩꯁꯅꯥ, ꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯣ. ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜꯅꯣ ꯂꯦꯝꯕꯤ? ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯅꯦ. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯌꯥꯝꯃꯜꯂꯦ. ꯌꯥꯝꯁꯅꯨ. ꯑꯥꯗꯗꯤ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇꯒꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ. ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ. ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ. ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈꯤ. ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ. ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯇꯝꯐꯥꯅ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯊꯦꯡꯂꯕꯅꯦ. ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯅꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯃꯃꯧ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯔꯒ, ꯌꯥꯔꯦ. ꯅꯀꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯛꯇꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ. ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯅꯦꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯎꯀꯣ. ꯅꯤꯅꯦ, ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯍꯣꯏ, ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ. ꯅꯤꯅꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯒꯦ. ꯂꯥꯛꯑꯣꯀꯣ. ꯇꯝꯐꯥ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯪ ꯅꯤꯅꯦꯁꯦ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯀꯣ. ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯍꯣꯏ, ꯌꯦꯡꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯋꯥꯔꯨꯅꯣ. ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ, ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ, ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯃꯥꯂꯦꯝꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅꯕ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯍꯣꯠꯅꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ. ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥ ꯄꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯅꯤ, ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯜꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯅ ꯑꯩ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ. ꯍꯣꯏ. ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ. ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯥꯂꯦꯝꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯛꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯡꯈꯤꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯍꯨꯜꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯖꯈꯤ. ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯍꯦꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯦ. ꯃꯥꯂꯦꯝꯗꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯣꯔꯦ. ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ. ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯟꯖꯩ. ꯆꯦ, ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ. ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ. ꯑꯩ ꯆꯦꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦꯀꯣ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯗꯦꯜꯂꯤ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯨꯐꯛ ꯇꯨꯐꯥꯏ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯣꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ. ꯂꯣꯌꯥꯅ, ꯚꯥꯏ, ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯌꯦ. ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ, ꯚꯥꯏ, ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯚꯥꯏ, ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯁꯦ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯁꯣꯛꯂꯅꯤꯌꯦ. ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯔꯛꯇꯕ, ꯃꯋꯥ ꯃꯄꯥꯎ ꯇꯥꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯦ ꯚꯥꯏ. ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯅꯤꯡꯉꯦ. ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯂꯣꯌꯥ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ. ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗ. ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯤꯕ, ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯥꯗꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯗꯕ ꯃꯤꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯆꯥꯅꯤ ꯊꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯈꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯌꯦꯕ. ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ,
ꯚꯥꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯚꯥꯏ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦ ꯂꯃꯈꯥꯡꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯦꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯝꯃꯨꯗꯦ ꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯂꯣꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯚꯥꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯈꯪꯕꯤꯗꯦꯗꯅ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯍꯣꯏꯗꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯇꯥꯕ ꯅꯪ ꯃꯁꯤ ꯉꯝꯃꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯐꯔꯦ ꯆꯦꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯑꯐꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯈꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯚꯥꯏ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯐꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯅꯗꯕꯤ ꯂꯣꯌꯥꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯇꯧꯅꯗꯕꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯃꯤꯁ ꯂꯣꯌꯥꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯃꯤꯁ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯂꯗꯧꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯍꯣꯏ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯕ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯣꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯅ ꯚꯥꯏ ꯎꯗ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦꯕ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯍꯣ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯣꯏꯔꯨꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯍꯧꯔꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯆꯪꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯔꯨꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯅ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯣꯡꯂꯕꯅꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯆꯪꯂꯁꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯆꯒꯠꯅꯕ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯥꯛꯄꯗ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯔꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯡꯇꯣꯛ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯨ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯖꯦꯛꯇꯨꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯕꯤꯗ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯦꯁꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯦ ꯇꯝꯐꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯅꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗꯦꯀꯣ ꯇꯧꯗꯦ ꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯗꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯆꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯥꯔꯤ ꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕ ꯊꯥ ꯑꯃꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯤꯅꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯡꯐꯥꯡ ꯈꯟꯗꯅ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯅꯍꯩꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯪꯅ ꯍꯣꯠꯅꯧꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯅꯦꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇ ꯍꯪꯒꯦ ꯍꯪꯉꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯤꯅꯦꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯅ ꯄꯜꯂꯛꯑꯅꯨ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯊꯧ ꯇꯧꯖꯔꯣ ꯅꯤꯅꯦꯁꯨ ꯊꯝꯂꯒꯦꯀꯣ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯅꯤꯅꯦ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯊꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯇꯝꯐꯥ ꯂꯥꯏꯟꯗꯨ ꯀꯛꯂꯒ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯄꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ
Chalo chalo. Lembina mayumda halakpada lambida Malemsu tuition halakpaga mapa chanaduna thengnei. Malemsu lembi lakpadu ubaduda changsinduna kaurei. Che lembia kai chaluino. Lesna hoida chalubane. Oh, ado che lembia mabu kamdauri haige. Phajana adum leiri haibane. Ado nang exam su kuiramlaroi. Larikana pau ko. Hoi che, adudi chalukhige. Hoi hoi, chaluro. Malemna mayumda changlakpada mama leimusu sumangda ising chaiduna lerami. Macha nupa halakpadu ubada leimana. Isa halakledana. Malemna, hoi ima. Imaga nanga wari satobu yamna leiko ibungo. Kari wari noima. Horen tapna sase. Napot na saigado ningthina kada thamluro. Aduga ngayak pothajaruro. Ngasigi tangkak asigi oina matang asida losinjari makha taba saru hayeng punna taminarase.